Oke teman-teman, di video kali ini saya akan unboxing Lego karakter Pokemon ya teman-teman. Dan sudah terlihat jelas nih di depan ya teman-teman karakternya apa. Dan langsung saja saya buka. Kemasannya masih sama ya teman-teman. Oke, ini part dari Legonya dan gak terlalu banyak. Langsung saja saya coba rakit. Oke, sudah selesai ya teman-teman.